marhata maranggi. Ima tutu. Ima paribanku. Molo tu hurang lobi anggimon, marpanganju ho, diboto ho diani. Hupaboa do tu ho inang. Di balga ate do, ndang taraju hamu ningku do. Alai na boi ajuahon do ningmu do inang. Alai i pe hupodai ma borungku. Asa unang dibaen pangkat di balga ni ate-ate. Sude do jolma na marate-ate. Ndang adong na so marate-ate. I do na nidok ni bapana nangkaning. Ba sai burju ma ho da borungku, nang paidahon ho tu rumah tangga da inang da. Siboan-boan ma ho di hami, ala ni haburjuonmu. Unang ma iboan ho goarnami, ala ni roha ni pangalahom, sandok. Ala ni malo ni pangalahom ma, tu burju ni pangalahom, marhaha boru, mareda. Songon i markeluarga tu Siregar, asa tarida goarnami. Da borungku da, mauliate ma, sai dijalo Tuhan ma pangidoanta, tibu ma ho maranak marboru. Ima tutu. Sonari pe pasahatonku ma mandar on tu hamu Regar. Ima mandar hela, asa boanonmuna ma on. Ima tu paradatan, ima paradatan na nihalomohon ni tu hami di hita. Antong mauliate ma di hita, sai Tuhan i ma na mamasu-masu hita, mauliate ma. Mauliate. Jadi songon on saotik di hita suhut, sesuai dohot na tahatai ulos na bodari sian hula-hulanta, 11. Pardua naung sahat sian ai. Jadi unang marhehe tindang on pengantin on. Tu pengantin on ma jo tasingkopi. Molo hita, annon pe tajalo ate. Annon pe tajalo. Bados ma roha amangboru.